Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19, panglimbakang UMKM ring Tabanan majanten sayan nincap. Pamekasnyane ring sektor usaha kecil sane rauh saking pamikarya sektor pariwisata sane keni PHK utawi dirumahkan olih perusahaan genah ipun makarya sadurungnyane. Kepala Dinas Koperasi, Diskop, dan UKM Kabupaten Tabanan I Wayan Yasa maosang, kahanan puniki sayan nglimbak sangkaning wesanan pandemi sane ngawinang makudang-kudang pamikarya pekerja sektor pariwisata sane dirumahkan utawi keni PHK nguah ke sektor usaha sane tiosan antuk nagingin pabuat pokok miwah ekonomi keluarga ipun. Rauh mangkin, Diskop Tabanan nureksain wenten 43.000 UMKM. Kawentenan inucap nincap 1 kantos 2% yening saihang ring warsane lintang. Panincapan puniki taler akehan rauh saking UMKM ring sektor kuliner miwah masker. Napi malih wenten program ASN Peduli ring Kabupaten Tabanan sane dahat ngwantu numbas asil produk saking UMKM sane dahat mabuat pisan. Pinaka pangupaya nincapang usaha kecil inucap, paiketannyane rajeg mautsaha antuk nyarengin kantos ngwantu pelaku usaha kecil ring permodalan saking Provinsi Bali wiadin pemerintah pusat. Tios punika kaicen wantuan permodalan utawi stimulus saking makatah lembaga perbankan. Silih tunggil pelaku usaha kecil sane taler pinaka mantan karyawan Hotel Gede Sujana maosang, ring tengahing pandemi COVID-19, ipun mautsaha madolan kuliner antuk online, antuk sida nagingin pabuat ekonomi keluargan ipun. Malarapan madolan kuliner antuk online, dane maosang sida ngamolihang omset rata-rata penyatusan kantos yutaan rupiah, anutin akehnyane transaksi. Penjualan online kamargiang santukan katureksain becik antuk ngedautin manah konsumen tur minim biaya promosi. Manik Bisnis Bali nguningayang.